Мин сэмэйдик имнэннэ. Бары биир санааҕа түмүллэн, бар дьонум болуоссакка муһунна, сандаара уотунан угуйан, сырдык күн халлаана уһунна. Сүүс омук былааҕа салгыҥҥа тэлимнии хамсаата, олонтон үөрүм мин сүрэҕим бу маайы айхаллыы ыллаата. Саамай-саамай күндүгүн, саамай-саамай кэрэҕин, саҥа маайбыт эн бүгүн дьоҥҥо бэлэх биэрэҕин, иэйии саамай истиҥин, үөрүү саамай үрдүгүн, олох үөскүүр төрүтүн, таптал уоттаах төлөнүн. Уруй буоллун уоттаах дьол сарсыарда, кыайыы хоту үктэллэнэн, кэллиҥ эбээт маайбыт эмиэ. Кэм кэрдии кэхтибэт анала, күн-күн күн саҕахха ыстанна, бар дьон аймах көһүппүт торгута, дьиктитиэн бу үүммүт сарсыарда. Сүрэх Үтүө сааскы күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн ыам ыйын маҥнайгы күнэ үлэ уонна сомоҕолоһуу бырааһынньыга. Бу чаҕыл сааскы күн эһиэхэ өрүү дьолу уонна үөрүүнү түстээтин. Өссө төгүл бырааһынньыгынан күндү доҕоттор! Сидорова Светлана Дмитриевна, научнай үлэни сүрүннээччи, үрдүк категориялаах нуучча тылын учуутала Неустроева Дора Егоровна, психологынан үлэлиир үрдүкү категориялаах Миронова Саргылана Константиновна. Оскуолаҕа барыта төрдөн кылаас комплекка быйылгы үөрэх дьылыгар 845 оҕо үөрэнэр. Кинилэри 92 учуутал уонна иитээччи сырдыкка кэлэн уһуйар. Хас биирдии учуутал үөрэнээччи үөрэҕин таһымын үрдэтиигэ, оҕо өй-санаа киһи быһыытынан сайдарыгар, идэтин сабаҕаларыгар интэриэһин кыаҕын толоругар сүрүн болҕомтотун уурар. Киэн туттабыт өр сылларга айымньылаахтык үлэлиир учууталларбытынан Российскай Федерация уонна Сыа үөрэҕин туйгуна Россия дьиэлээх учуутала Ксения Ефимовна Хатылыкованан, Россия уонна Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Мария Николаевна Колесованан, Российскай Федерация үөрэҕин үтүөлээх үлэһитэ, өр сылларга директорынан үлэлээбит, директордан директор аатын үрдүктүк сүкпүт Александр Миронович Хатылыкованан, Российскай Федерация үөрэҕин туйгуннарынан Луиза Ивановна Зыкованан, Анастасия Васильевна Винокурованан уонна 14 Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуннарынан. Күндү ыалдьыт кэрэмай, ааннары аһабаттыыр, эҕэрдэ эйиэхэ кэрэ саас, эдэр саас кэрэмай. Эһиги иннигитигэр иһэллэр биһиги оскуолабыт үрдүкү кылааһын үөрэнээччилэрэ. Эҕэрдэ буоллун сайдыы салайсар, олоҕу уһансар, кистэлэҥ күүһү арыйсар биһиги инники эрэллэрбитигэр. Алампа аатынан нөмэрдээх оскуола төрдүс сылын үрдүк үөрэххэ киирэргэ сыаллаах 12 кылаас аһыллан үлэлиир. Кылаас салайааччытынан хаһыстан ылан Робин үөрэхтэрэ сөп түбэһиннэрэн улууска аан бастакы бэрт кылааска оҕо тоҕо үөрэх дьылыттан аһыллан ситиһиилээхтик үлэлиир. Ааспыт үөрэх дьылыттан 64 оҕо ситиһиилээхтик үөрэнэн олох диэн ааттарыттан Ол иһигэр Алена Попова, Дина Павлова үрүҥ көмүс, кыһыл көмүс медалынан оскуоланы бүтэрбиттэрэ. Бүгүҥҥү бырааһынньыктаах олохторо үөрэ-көтө хаамсаллар биһиги киэн туттар үүнээччилэрбит улуустааҕы предметнэй олимпиада кыттыылаахтара. Химияларгыда Максим бастакы миэстэ. Саха литературатыгар Савакина Роза бастакы миэстэ. Физика Алексеева Дуня бастакы миэстэ. Информатикаҕа Прудов Андрей иккис миэстэ. Бастыҥ үлэлэрдээх оскуола коллективтигэр уруй буоллун! Ура, табаарыстар! Албан аат орден толору кавалера Дмитрий Анатольевич Петров аатынан Ытык Күөллээх Кисиэмэрдээх орто оскуолата 2003-2004 үөрэх дьылын элбэх сиилээх түмүктээн эрэр. Оскуола директора Голиков Николай Николаевич, директор үөрэх чааһа солбуйааччы Андреева Наталья Семеновна, иитэр үлэҕэ солбуйааччы Хонурин Иван Петрович, научнай үлэҕэ солбуйааччы Винокуров Виктор Васильевич, хаһаайыстыбаннай үлэҕэ солбуйааччы Шубкин Антон Семенович, профком председателя Спиридонов Яков Николаевич. Үс нүмердээх оскуолаҕа уруй айхал ура табаарыстар! Оскуолаҕа 325 оҕо үөрэнэр, чортон 5 учуутал, 10 эттээх персонал, ол иһигэр тоҕус үрдүк категориялаах 5 Российскай Федерация Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуннара, учууталлар үрдүк таһаарыылаахтык үлэлииллэр. Оскуоланы 79 үөрэх бастыҥнара, эрдэ туйгун эрнээччи киэргэтэллэр. Быйыл оскуоланы икки кылааһынан 25 үөрэнээччи бүтэрэн, Ивановна коллектив бизнесынан сойторон оонеттоотун духовный туруктаах буоларгар улахан болҕомтону уурар. Оҕо төгүрүччү сайдыылаах буоларгар үрдүк таһымнаах үлэлиир. Ура, табаарыстар! Эһиги Коппунуска норуот көрсүөххэ культура үлэһиттэрин! Уруй буоллун, айхал буоллун! Ура, табаарыстар! Уруй, айхал, ура, табаарыстар! Уруй буоллун, айхал буоллун, ура, табаарыстар! Ура, табаарыстар! Олох коммунальный Уруй, айхал буоллун, ура, табаарыстар! Уруй буоллун, айхал буоллун, ура! Ура, табаарыстар! Ура! Прошедший 2003 год Иркутский филиал закончил неплохим результатом основания показателей. План по поступлению доходов от услуг связи выполнен 110,44%. Ура! Ура, табаарыстар! Ура! Уруй, айхал, Сахателеком үлэһиттэригэр! Ура, табаарыстар! Уруй, айхал, ура, табаарыстар! Государственный Улус нэһилиэгэ хомуллар үптэн эккэ продукцияларын оҥорон атыыга таһаарар. Коллектив оҥоһун үлэһиттэргэ Ытык Күөлгэ Чыбахха Саха сирин продуктун үлэлиир. Собуоттардаах, сөптөөх хаатуора күөлгэ кэрдиирдэҕэ харыы оҥорор сыахтардаах. Ура! Таатта нэһилиэгин олохтоохторо сааскы бырааһынньыгынан уруй, айхал, ура, табаарыстар! Үтүө ханна бырааһынньык күүттэ, үөрүү аргыстанан дьиэ барахсан киирдэ, дьолунан кынаттанан. Үлэ эйэ бырааһынньыга күөх баай, сааскы чаҕылхай, былааҥҥа сарсыарда, саргылаах санаанан сарайданан, эйэлээх дьоллоох олоҕуһана айан тутун үлэлээн. Күннээ араас халлааммыт, күндү сылга халлааммыт, күөрэгэй халлааммыт күлүм гынна, күлүмүрдүү кыыста, кэллэ кэлэ кэрэтэ, май үлэ бырааһынньыга. Бука барыгытын Буоламай маҕан күнүнэн, сандал саас салаллан кэлбитинэн, үлэ, дьол уонна эйэ бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Быйылгы кыстыгы, быйылгы дьылы биһиги бэрт элбэх ситиһиилэрдээх, элбэх үлэҕэ кыайыылардаах туораатыбыт. Ол курдук, быйылгы дьыллаахха биһиэхэ кыстык түмүктэниитигэр төһүү күүһүнэн ЖКХ уонна хаһаайыстыбаннай тэрилтэлэр үлэлэригэр эппиэтинэстээхтик сыһыаннааннар тоҥууну хатыыга таһаарбакка үлэ хааччыллыытын үрдүк тэрээһиннээхтик оҥордулар. Биһиги быйылгы дьыллаахха инники соруктары туруорунарбытыгар киэҥ улахан программа ылынан эрэбит. Ити программабыт 2007 сылга дылы үлэлиэҕэ. Ол аата биһиги норуоппут Таатта улууһун олохтоохторо олохторо-дьаһахтара тупсуутугар улахан оҥкулу оҥоруоҕа. Биһиги бу программаны ыам ыйын 11 күнүгэр Академическай Сэбиэккэ бигэргэттэрэн үлэлиир кыаҕын ситиһиэхпит. Бу программа сүнньүнэн биһиэхэ элбэх тутуулар, суол оҥоһуута, сир оҥоһуута, араас производственнай объектар тутуллуулара былааннанар. Уонна биһиги ыччаттарбытын үөрэтиигэ, биһиги дьоммут доруобуйата көмүскэллээх харысхаллаах буолууларыгар төһүү күүс буолуохтара. Мин бүгүн бу Аламай Маҥан күнньанныгар бу үтүө күҥҥэ күргүөмүнэн тахсыбыт дьоммун норуотум сүргэтэ көтөҕүллүбүтүн тойдоон үөрэбит. Биһиннибитигэр элбэх соруктар тураллар. Биһиги кыстыгы этэҥҥэ туораан, хомууру, ыһыыны үчүгэйдик оҥорон, күөх быйаҥы сомсон, бэйэбит баайбытын-дуолбутун хаҥатан, улууспут туруктаах буолуутугар, улууспут олохтоохторо баай-талым олохтоноллорутугар бары үлэлиэх-хамныах кэриннээхпит. Ол курдук бэйэбитин былыттары тутан, ууну хааччыйан, доруобуйабытын чөлүгэр түһэриэхтээхпит. Ол курдук заводтары тутан, бэйэбит производствобытын үүппүтүн-аспытын астаан, үп-харчы оҥоруохтаахпыт. Ол курдук таас тутуулары, оскуолалары тутан, балыыһалары тутан, спорт заллары тутан, биһиги ыччаттарбыт, оҕолорбут үөрэнэллэрин кыах биэриэхтээхпит. Биһиги баҕарабыт үөрэх быйылгы оскуоланы бүтэрээччи үөрэнэр оҕолорбут ситиһиилээхтик экзаменнарын туттараннар, үрдүк үөрэх аартыгар киирэннэр студент буолуохтарын баҕарабыт. Биһиги учууталларбыт онно сыралаах үлэлэрин биир үрдүктүк сыаналыыбыт. Кэнэҕэс кытыннана Таатта ыччаттара, Таатта дьоно сэргэтэ үрдүү үүнэ туруон баҕарабыт. Биһи хаһаайыстыбаннай тэрилтэлэрбит олохтоох бэйэни салайыныы киир условиятыгар баайы-дуолу бас билиини быһаарсан, бэйэлэрин производственнай оҥорон таһаараларын үрдэтэллэригэр кыах үөскэтиэхтээхпит. Биһиннибитигэр үрдээх улахан соруктар тураллар. Сиртэн элбэх быйаҥы, үлэ миэстэтин тэрийии, доруобуйа харыстабыла, ыччат үөрэҕэ, спорт, культура сайдыыта. Биһиги Таатта улууһа Улуу Дархан улуус буоларбыт быһыытынан бу үүммүт үйэҕэ биһи ыччаттарбыт, биһи дьоммут-сэргэбит Саха Республикатын олохтоохторуттан хаалсыбакка инники күөҥҥэ сылдьан сайдыылаах уонна үүнүүлээх улуус буолуохтаахпыт. Ол иннигэр бары түмсүүлээх үлэни, бары эйэлээх олоҕу, бэйэ-бэйэҕэ харысхаллаах сыһыаны ирдиибит. Биһиги оҕолорбут билигин Россия, Европа таһымыгар Биһиги спортсменнарбыт Россия таһымыгар, биһиги культурабыт үлэһиттэрэ биһиги оҕолорбут международнай конкурстарга ситиһиилээхтик кыттан эрэллэр. Биһиги онтон сүрдээх сүргэбит көтөҕөллөр, биһиэхэ элбэх эрэл кыыма үөскүүр. Онон дьэ күндү биир дойдулаахтарым, биһиги ылбыт кирбиибитин мүччү ыктыбакка, өссө инники инники үрдүкү кэрдиистэри дабайыаххайын, иллээх-эйэлээх буолуоххайын, түмсүүлээх буолуоххайын. Буолаары турар олохтоох бэйэни салайыныы нэһилиэктэринэн киирэр условиятын тэрийэн, бэйэбит дьоммут дохуотун киириигэр, бэйэбит дьоммут олоҕо тупсарыгар сүбэбитин холбоон, сирбитин-уоппутун, баайбытын-дуолбутун быһааран, былааспытын талан, тускуллаах, уйгулаах олоҕу олохтоһун, дьоллоох буолун уонна эйиэхэ тэҥҥэ буолууну, или-эйэни, баайы-дуолу баҕарабын. Сандал саас бырааһынньыгынан ура табаарыстар! Эҕэрдэ тыллар кэннилэриттэн сааскы бырааһынньык аналлаах концерт буолуоҕа. Билигин эҕэрдэ тыл барар Тааттынскай нэһилиэк дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччытыгар Галина Романовна Макееваҕа. Эһигини нэһилиэгим олохтоохторун саас үлэ сомоҕолоһуу бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Сандал саас сайа охсор сайаҕас күннэрин саха киһитэ барыта кэтэһэр саамай кэрэ кэмэ. Ол курдук тыа дьонугар саас бэйэтэ туспа үөрүүлээх түбүктэрдээх. Ынах биэ төрөөһүнэ, үрүҥ илгэ үлүйэн үп-харчы буолар үөрүүлээх күннэрэ, сир-уот дэхсилэнэн сиэмэ түһэр эппиэттээх кэмэ, уһун кыһын кэнниттэн киһилээх сааскы булт саҕаланыыта, бүтэһик чуораан чугдаарыыта. Саас кэлиитин айылҕа тыллыытын кытары саҥа санаалар, идеялар, былааннар төрүүллэр. Бу сырдык ыра санаалары олоххо киллэрэр кэм кэлэр. Баҕа санаа туолуутугар эрчимнээх үлэ, күүстээх санаа, саҥа суоллары тобулуу наада. Оччоҕо эрэ биһиги сайдыы саҥа суолугар үктэниэхпит. Бүгүн биһиги иннибитигэр улахан соруктар тураллар. Ол курдук олохтоох бэйэни салайыныыга киириигэ бары бу күн мустубуппут курдук түмсүүлээх буолуохпутун наада. Биһиэхэ түмсүү, сомоҕолоһуу баар буоллаҕына, олохпут тупсуо, нэһилиэкпит сайдыа. Биһиги түмсүүлээх буоллахпытына, үлэбит түмүктээх, ыччаппыт инникигэ эрэллээх буолуо. Ытыктабыллаах нэһилиэгим дьоно, сааскы кэмҥэ санааҕыт саргыланнын, сатабылгыт арылыннын, саргылаах ыраҕыт саланыннын диэн алгыс тылбын тиэрдэбин. Биһиги сомоҕолоһуулаах буолуубут биир мэктиэтинэн Россия президенин быыбарыгар кыттыыбыт буолла. Ол курдук Ытык Күөл үс учаастактарыгар холбоон 80-тан тахса бырыһыан ыллыбыт. Быыбар онтон улуус үрдүнэн 83 сыалай 4 бырыһыан кыттыыны ыллыбыт. Бүгүн бу быыбарга үчүгэйдик үлэлээбит комиссия чилиэттэригэр Саха Республикатын киин быыбардыыр комиссиятын махтал суруктарын туттарарбын көҥүллээҥ. Благодарственное письмо. Уважаемая Сунхалырова Анфиса Егоровна, Центральная избирательная комиссия Республики Саха-Якутия выражает вам глубокую признательность и сердечную благодарность за активное участие в подготовке и проведении выборов президента Российской Федерации 14 марта 2004 года. Благодаря вашему личному добросовестному участию в избирательной кампании, высокому профессионализму и ответственности в решении поставленных задач, выборы президента Республики Российской Федерации Республики Саха-Якутия прошли на высоком организационном уровне соблюдением законности при активном участии избирателей. Желаем вам и вашим родным и близким благополучия, крепкого здоровья, счастья, новых успехов и удач вашей повседневной и профсоюзной деятельности на благо процветания Республики Саха-Якутия. Председатель Центральной избирательной комиссии Республики Саха-Якутия. Сунхалырова Анфисаҕа маннык махтал суругу туттарарбын көҥүллэ. Маннык ис хоһоонноох махтал сурук туттарыллар Данилова Ирина Ивановнаҕа. Маннык махтал сурук туттарыллар Севастьянов Альберт Петровичка. Ытык күөллээҕи быыбардыыр учаастакпыт председателэ, опыттаах председатель биһигиниэхэ нэһилиэкпит аатыттан эмиэ барҕа махталбытын тиэрдэбит. Махтал суругунан наҕараадаланар Пестеров Николай Николаевич. Пестеров Николай Николаевич. Өссө сааскы бырааһынньыгынан Николай Николаевич эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйиҥ! Ура, табаарыстар! Махтал суругу туттарабыт Павлов Александр Афанасьевичка. Махтал суругу туттарабыт Максимов Петр Захаровичка. Максимов Петр Захаровичка. Өссө төгүл нэһилиэгим олохтоохторун Маай, саас, үлэ, сомоҕолоһуу бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин көҥүллээҥ! Ура, табаарыстар! Бу үөрүүлээх күнүгэн тыл этэргэрэ көрдүһүөххэйиҥ. Суолу тутар өрөмүөннүүр тэрилтэ начальнигар Бочонин Иван Ивановичка. Күндү биир дойдулаахтарым, эһигини бу бүгүҥҥү чэмэлкэй күннээх эйэ сандал хаас үлэ бырааһынньыгынан бука барыгытын бу Таатта улууһун дорожниктарын ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Эһиэхэ мантан сайын үлэҕитигэр, хамнаскытыгар ситиһиилэри, олоххутугар хоргутугар, олоххутугар дьолу-хоргуну баҕарарбын көҥүллээн. Уонна оттон туох баар үчүгэй үтүө эрэ үксээтин үлэ-хамнас, бука бары үлэлээх-хамнастаах буолан, үптээх-астаах, дьон буолун диэн алҕаһаммын тиэрдэбин. Сааскы бырааһынньыгынан эҕэрдэлэр тыл барар Тааттатааҕы пенсионный фонда начальнигар, улуус мунньаҕын депутатыгар Никитин Никентьевич Матаннаровка. Ытыктабыллаах Тааттам сирин дьоно-сэргэтэ Үлэ, эйэ, сомоҕолоһуу бырааһынньыгынан муниципальнай тэриллии депутаттарын улуус мунньаҕын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллэн. Биллэрин курдук, хаһан баҕарар үлэһит киһи ыарахаттары чэпчэкитик туоруур, үлэлээх буоллаҕына иннин диэки эрэллээхтик көрөр. Үлэ үлэһит киһини иллээх оҥорор үлэ сомоҕолоһуу төрдө үлэ сайдыы инники сайдыыбыт билигин ким үлэлээх ол дьоллоох кэмэ дьоллонор кэмэ кэллэ Биһиги депутаттар нэһилиэнньэбит үлэлээх, дьарыктаах буоларыгар дьулуурдаахтык үлэлиэхтээхпит. Ол биһиги сүрүн сорукпут уонна сыалбыт буолар. Нэһилиэн дьон дьоммут сэргэбит үлэлээх буоллаҕына үөрүү-көтүү бар өрөгөйдүөҕэ. Олохпут инники сайдыыта сайдыыта түстэниэҕэ диэн Онон өссө төгүл сааскы бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн тураммын барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабын. Үлэлээх буолуоҕун, эйэлээх буолуоҕун, түмсүүлээх буолуоҕун. Улуус дьахталларын советын аатыттан эҕэрдэлииргэ тыл барар Ефимова Агафья Еремеевнаҕа. Убаастабыллаах Тааттам улууһун олохтоохторо, үлэ уонна сомоҕолуу бырааһынньыгынан улуус дьахталларын аатыттан барыгытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Саха киһитэ сааһы кытта кэлэр кэскилин толкуйдуур. Урукку сылы кытта тэҥнээтэххэ, ураты сылга олоробут. Саҥа сүргэ биирис үйэҕэ бэйэбини бэйэ сайынныытыгар историческай кэрдиискэ кэрдиис кэмигэр киирдибит. Онон баран биир санаанан Тааттабыт Таатта дэтиэххэ, улуу Тааттабытын биһиги харыстыаххайын, кини сайдарын чэчирии турарыгар биир сомоҕолоһуоххайын диэн эһигини ыҥыртыыбын. Таатта улууһун олохтоохторо бары биир өйгө-санааҕа сомоҕолоһон, улууспут тупсарын туһугар күүстээх бигэ эрэллээх санаанан үлэлиэххэйин. Улуус дьахтарын совет, дьахталларын сэбиэттэрэ хас ыал, чол олоҕор, элбэх оҕолоох ийэлэргэ, соҕотох ийэлэргэ, орто уонна эдэр ыччат үлэлээх буолалларыгар үлэлэһэ сылдьабыт. Олоххо эрэллээх буолара барыта бэйэбититтэн тутулуктаах. Онон нумуоххайын. Сүргэ биирис үйэҕэ саха культурата үөрэҕин үлэтин өрө күүлээх төгүрдүктүк тутуоҕун, үлэ уонна норуот сомоҕолуутун бырааһынньыгынан уруйдуубун. Уонна дьэ бу бырааһынньыгынан туһанан кимнээҕи эҕэрдэлиэххитин баҕараатый? Мин бу бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн бары коллегаларбын, үөрэх управлениетын үлэһиттэрин, ППМС центр үлэһиттэрин бука барыларын эҕэрдэлиибин. Онутун улуус бары олохтоохторун. Уонна бу бырааһынньык туох кэрэни уонна үөрүүлээҕи, эрэбиллээҕи аҕалыа дии саныыгытый? Оттон олохпут сайдан истэр диэн баҕа баар. Уонна отон бары эллээх туох эйэлээх игин буолуохха диэн. Сөп баһыыба уонна үчүгэйдик бу бырааһынньык эһиэхэ аастын уонна үөрүүнү көтүүнү эрэ аҕаллын. Бырааһынньыгынан, дьэ, күүтүүлээх бырааһынньык тиийэн кэллэ. Дьэ, бу хайдах бырааһынньык дии саныыгытый? Урукку бырааһынньыктата туох уратылаахтарый? Оттон бырааһынньык диэн хаас кэлбитэ үчүгэйэ уонна дьон көхтөөхтүк параакка тахсыбыттара үчүгэй үрдээх олорго. Дьэ, уонна кими эҕэрдэлиэххитин баҕараҕытый? В смысле? Бу бырааһынньыгынан оттон чугас дьонноргутун, уонна оттон атастаргытын, табаарыстаргытын, аймахтаргытын. Оттон билэр дьоннорбун, кэргэммин, кыыһым, сиэннэрбин, уолбут кийииттэрбин барыларын бырааһынньыгынан эҕэрдэлиэм этэ. Уонна бары үчүгэйи барытыгар баҕарабын. Уһун үйэ дьоллоох олох буоллун диэн. Сөп, баҕа санааҕа туолуохтун сүрдээх сүдү бырааһынньыктаан. Петрович билигин биһиги Победаттан төрүттээх Тарбаховтар дьиэ кэргэттэрин кытта көрсөбүт. Кинилэр бу түөрт оҕолоохтор көрөгү курдук дьиэ хаһаайката Дария уонна хаһаайына Иван дьонон дорооболорун уонна бырааһынньыгынан Үтүө күнүнэн барыгытын кэлэн иһэр сааскы маҥнайгы бырааһынньыгынан Первай майынан ититик истиник дьиэ кэргэннэттэн эҕэрдэлиибит. Ордук эбээлэрбитин Любовь Иннокентьевнаны эһээбитин Иннокентий Иннокентьевичи уонна биир эмиэ эбээбитин Альбина Алексеевнаны уонна Василий Иван Иван Василий Ивановичи кэлэн иһэр бырааһынньыгынан күөх маайынан ититик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт дьолу-соргуну, бары үчүгэйи. Дьэ, оҕолору кытта кэпсэтиэххэ эрэ, дорообо, аатын ким диэний? Иванна. Сөп, аатын? Наталья. Славик. Славик. Чэрэчэ, эбээлэргэр аҕардаҕын диэтэр били манна боробулга көрө аҕай олороллоро буолуо. Эбээбин аҕардалыыбын. Улаханнык. Улаханнык эбээбин аҕардалыыбын. Наталья. Чэ, Наталья. Чэрэ, аҕардалыыбын тинэ. Дьэ, оҕолорбут наһаа кыбысталлар, бырастыы гыныҥ. Онтон билигин хаһаайын араһа хаҥарара буолуо. Дьэ, биһи туох баар билэр дьоммун, эбээлэрбитин, эһээлэрбитин барыларын кэлэн иһэр күөх маайан баҕардалыыбын. Баҕарабын доруобуйаны, табаарыстарбар, бииргэ үлэлиир коллегаларбар Бары доруобай буоллунар бу бырааһынньыкка. Биһиги эмиэ бөҕөрдөөх кыттыһабытынна бука бары боробулларга итии истиҥ эҕэрдэ өссө төгүл бырааһынньыгынан. Оля диэмин. Туохха детсадка үлэлиибин, Уус Алдантан кэлэ сылдьабын. Онтон дьэ Тааттаҕа бастакы маайы көрсүү хайдах эбитий? Үчүгэй. Астынан аха. Детсадка да. Мин Уус Алдаҥҥа үлэлиибин детсадка. Онтон манна бу Тааттаҕа билэр дьоҥҥор бэйэҥ эҕэрдэҕин тиэрдиэн дуо? Аха. Эдьиийбин уонна эдьиийдэрбин уонна балтыбын бүгүҥҥү бу сааскы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Уонна оттон бары үчүгэйи, үчүгэй доруобуйаны, үлэлэригэр ситиһиини баҕарабын. Баһыыба. Бу бырааһынньыкка бэйэлэрэ эмиэ хаама уонна эҕэрдэлии параады көрө кэлбиттэр Григорьевтар дьиэ кэргэттэрэ үтүө күнүнэн уонна бырааһынньыгынан. Дьэ эрэ, ону бэйэҕит эҕэрдэҕитин, ону сэргэ онтон параадтан төһө астыныгытый, дьон-сэргэ төһө сүргэтэ көтөҕүллүбүт эбитий? Биһи параады көрөммүт наһаа үөрдүбүт. Оҕолорбут первой школаҕа төрдүс кылааска үөрэнэллэр. Анна Михайловна параадтаатылар. Ону көрө кэллибит. Мин бэйэм кыра оҕолоох буоламмын хаампатым, сбердэрбин хааскаҕа түһэрдим. Аны бииргэ үлэлиир коллегаларбын эҕэрдэлиибин бырааһынньыгынан. Уонна бэйэбитин Турнина Марина Ильичнаны эҕэрдэлиибит уонна атын аймахтарбытын, табаарыстарбытын барыларын эҕэрдэлиибит. Чэрэ билсиэххэ эрэ аатын ким диэри? Григорьев Шура. Сөп Шура уонна? Катя. Сөп Шура уонна Таня билигин дьэ телевизорынан Таня наһаа үчүгэй эҕэрдэлэрин тиэрдиэхтэрэ. Катя. Эбээбин. Марина Ильинична. Дьэ уонна эбээҕитигэр тугу баҕараҕыт? Шею. Туох баар үчүгэй барытын да? Аха. Сөп, баһыыбаларыҥ. Сакаратык тохтооҥ, бырааһынньыгынан. Дьэ эрэ бэйэбитин билиһиннэрдибит эрэ. Мин то билиһиннэрэн тугу билиэҕим дэ. Ман дьөгүрэп. Бу сиэҥҥин кытта бырааһынньыктыы чахчы. Бырааһынньыктыы. Сиэниҥ ааты ким диэний? Сиэним Дуняша диэн. 11 ыйда. Дьэ, бүгүҥҥү бырааһынньыктан, параадтан, демонстрацияттан төһө астыныгытый, уруккуга тиийэр эбит да? Туох да үрдээх үчүгэй, то өссө уруккутаар ордук курдук туох даҕаны то бу шарига диэн, оһо эдэр ыччата диэн ынырык үчүгэй отой. Ол диэки өссө бара иликпин бу мин хааллын тыыра кэлэн турабын. Сөп, онтон ылбыппалаахтыы оттон дьэ өтүгэнинэн туһанан телевизорынан бэйэҥ билэр дьоҥҥор эҕэрдэҥ. Бу үлэ, дьол. Эйэ бырааһынньыгынан туох баар олохтоохтору барыларын эҕэрдэлиибин. Уонна үлэлэрэ хамнастарыгар ситиһиини, дьолу-соргуну баҕарабын. Биһиги эмиэ дьолу-соргуну, доруобуйаны баҕарабыт, ыччаттарын этэҥҥэ буоллуннар. Бырааһынньыгынан. Дьэ төһө үчүгэй бырааһынньык кэллэ дии саныыгыный? Үчүгэй. Дьэ уоннатан отон урукку бырааһынньыктартан туох эмит уратылаах эбит да? Э, киһи тахыыта маасовай быһылаах, оннотун саарбыт иммит элбээбит быһылаах. Дьон, дьон элбэх элбит. Халлаан да иһин арыйда турда быһылаах. Оны дьэ бу бырааһынньыгынан чугас дьоҥҥуттан кимнээҕи эҕэрдэлиэххин баҕараҕыный? Э, Таатта улууһун дьонун барытын Первай маайынан эҕэрдэлиибин. Чэ, баһыыба. Эйигин эйиэхэ эмиэ дьолу-соргуну баҕарабын. Бырааһынньыга Дэбис уну дьэ Дорой Севна баһаалыста. Дьэ, бу бырааһынньык туһунан санаа. Семен бу сааскы бастакы бырааһынньыгынан бу ытык олохтоохторун барыларын эҕэрдэлиибин ис сүрэхпиттэн уонна бу сааскы чаҕылхай күн курдук бары маннык дьоллоох үчүгэй буолуоххайын үлэбитигэр ситиһии үлэҕитигэр барытыгар ситиһиини доруобуйаны баҕарабын уонна этиэм этэ бары түмсүүлээх буолуоххайын бары үчүгэй баты үлэлиэххэйин хамсыаххайын куруук үрдүбүтүгэр маннык ыраас халлаан буоллун диэн Чэ, Дорой Севна эһиги баҕа санааҕыт туолуохтун, дьоллоох, соргулаах буолун, үрдээх үчүгэй бырааһынньык аастын. Чэ, баҕа санаа. Мария Федоровнабын, Хахаровабын. Туохта наһаа үчүгэй күн буолла бу маай урукку параак курдук параат бөҕө наһаа үчүгэй наһаа астынныбыт. Кимнээҕэ эрэҕэ дилиэхин баҕараҕын бырааһынньыгынан туһунан? Оттон туох баар айас билэр дьоммун бука барыларын эҕэрдэлиибин бырааһынньыгынан. Бу эйигин эмиэ эҕэрдэлиибин. Телестудия оҕолорун кыргыттарын. Сөп чэ, баһыыбаларын оттон эһиги эмиэ үрдээ үчүгэй. Чэ, баһаалыста, бэйэҕин билиһиннэр эрэ. Хатылыкова Дария Степановна диэммин. Быйылгы бырааһынньык наһаа үчүгэй эбит, тэрээһин бөҕөлөөх. Боруостаны хойутаан да кэллэрбин барытын көрдүм, үчүгэй баҕайы. Манна барытын чэ бу кэлбит сааскы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын үчүгэй доруобуйаны эһиэхэ. Дьэ, сөп баҕа санааҕа тиийиэхтин, уонна дьоллоох, соргулаах ыалдьыман, сүтүмэн, үрдээх үчүгэй бырааһынньык ааһыахтын. Кстати, үтүө күннэн бырааһынньыгынан бука баһаалыста бэйэтин билиһиннэриҥ эрэ. Мин да, мин Уордаахова диэммин. Сөп, Уордаахова Февронья Николаевна диэммин. Бырааһынньык хаһан даҕаны маннык элбэх саардааҕы көрөр үппүн. Сөп? Дьэ быйыл хасах хайаат диир диэммин махтана турабын. Наһаа те уҥах хаалдым вот мен наҕаны көрөннү. Оодо. Онно оттон кассет туһунан оттон баар буолуо ыллыыллара хайыыллара буолуо билбэтим. Кимнээҕэ дэлиэхин баҕаран бырааһынньыгынан? Бырааһынньыгынан ата эһигитин уоххатын аҕардалыыбыт. Үчүгэйдик сылдьын, улаатыы үчүгэй ситиһиини. Отон бэйэн аймахтар Мен аймахтарбын барыларын аҕардалыыбыт. Аймахтарым баар этилэр. Бу сиэним бу тура. Ити барааттаах кэллэ бу дьолло. Э бу папабын бу тура. Мотор куа сылдьыбатаҕым. Ол кэмэрэн маннык түмсүү наада баа булла дии. Дьону өрө көҕүлүүр биир тыыҥҥа иитэр суолталаах. Ыччаттарга даҕаны, улахан дьоҥҥо даҕаны. Вот. Онтон барыгытын бэйэм чугас дьоммун, кэргэммин, оҕолорбун, аймахтарбын барыларын первый майынан эҕэрдэлиибин. Доруобай буолуҥ. Чэ, баһыыба ол киишна баһаалса кэкэлэһэ турдубут. Эһигини наачы бырааһынньыгынан бу сааскы чаҕыл күнүнэн эҕэрдэлиибит. Уонна дьэ бу бырааһынньыкка эһиги тугу этиэххитин баҕараҕытый бар дьоҥҥутугар, чугас дьонноргутугар? Сандал саас бырааһынньыгынан бары аймахтарбытын, Туйаара детсад коллективын, оҕолорбун, кэргэммин истиҥник эҕэрдэлиибин. Бүгүҥҥү сылаас ылааҥы күн курдук ыраас духалаах буоллуннар, доруобай буоллуннар, дьоллоох буоллуннар. Эйэни, үөрүүнү-көтүүнү. Баһыыбаларын, эһиги баҕа санааларгыт барыта туолуохтуннар, дьол-соргу уонна үөрүүлээх бырааһынньыгы баҕарабыт. Бу сааскы маай бырааһынньыгын, үлэ бырааһынньыгын бу быйылгы дьылга наһаа үчүгэйдик, долгутуулаахтык тэрийэн ыыттылар. Параакка дьон кэлиитэ наһаа үчүгэй. Онон дьон киһи санаата көммүтүнэн көрдөххө, биһиги оройуоммутугар инники өттүгэр үчүгэй барыта тосхойуох курдук. Онон үчүгэй үлэлээх хамнастаах буоларбытыгар уонна Бары доруобайдык уонна үчүгэйдик сылдьарбытыгар мин баҕарыам этэ диэн. Чэ, чэ, баһыыбаларын.